El programa Erasmus Plus propicia el intercambio de alumnos y la creación de sinergias entre centros educativos para promover valores comunes y construir vínculos entre distintos países y comunidades. El alcalde de Benalmadena, Juan Antonio Lare, y la concejala de educación, Lucía Lleves, han recibido esta mañana en el salón de plenos del ayuntamiento a un grupo de estudiantes llegados de Polonia que están de intercambio en Benalmadena participando en el programa Erasmus Plus. Hoy nos encontramos aquí en esta zona de pleno nuevamente recibiendo a alumnos que están en intercambio en Erasmus. En este caso es el colegio Inalbaitar, el cual recibe los alumnos de Polonia. Que en el próximo mes de marzo los alumnos del colegio Inalbaitar irán allí a Polonia. Nosotros, como ayuntamiento, lo saben los vecinos y vecinas, estamos siempre recibiendo a todas las personas que nos quieran visitar. En este, en este caso, el instituto Inalbaitar, con estas personas que vienen de intercambio, pues saben que aquí tiene al Ayuntamiento de Armádena. ...una institución donde nos sentamos en esta sesión plenaria... ...y donde nosotros debatimos y discutimos... ...todos los asuntos del Pleno y como estos... ...son ejemplos que le hemos puesto para saber... ...pues cómo aquí llevamos la política en Benalmádena... ...y sobre todo cómo es la casa consistorial... ...de todos nosotros, de todos los benalmadenses... ...aquí tienen su casa y para cualquier cosa que necesiten... ...el Ayuntamiento de Benalmádena a su total disposición". Ya ves, ha puesto en valor la importancia... ...de este tipo de programas. Sí, "...hemos tenido el placer de, de recibir a los alumnos de Erasmus... Eh, de, la escuela, de una escuela de, de hostelería también de allí de, de Polonia, ni más ni menos. Eh, tenemos el placer de que vengan, conozcan nuestro, nuestro municipio. Han venido a la sala de plenos, les hemos explicado cómo funciona. Eh, bueno, las dinámicas de los plenos vienen por algo muy interesante y es que hay un programa, una aplicación que se llama Action Track. Y en esta aplicación lo que hacen es conocer lugares. ¿no? Esta aplicación, nuestro Instituto Albaitar, los profesores de allí han trabajado con ella y han hecho una especie de juego interactivo dentro de nuestro municipio y hoy es lo que van a hacer hoy van a buscar esos personajes y van a buscar eh, todo lo que lo que el juego les ofrece para conocer mejor Benalmádena para romper el hielo también con nuestros alumnos y nuestros alumnos dentro de creo que es en febrero irán a Polonia y harán harán lo mismo con lo cual es una maravilla poder tener estos intercambios culturales que conozcan nuestro municipio y que posiblemente vuelvan lógicamente porque quien viene a Benalmádena repite y, y es un placer tenerlos aquí en representación del centro que les acoge Elías Albaitar, estaban Mar Gómez y Juan Carlos Pérez, que nos contaron más sobre el proyecto. Venimos con un grupo de polacos en un proyecto eh, de gamificación. Y entonces, bueno, nosotros estuvimos, Juan Carlos y yo estuvimos en marzo en Polonia para formarnos, para aprender a trabajar con esta aplicación que se llama Action Track, con la que podemos diseñar juegos urbanos. Entonces, han venido nuestros amigos de Polonia, llegaron ayer, le hemos preparado un programa social de una semana completa. Durante su estancia, y dentro de su estancia vamos a hacer dos juegos urbanos: uno que será esta tarde en Arroyo de la Miel, y el siguiente que lo haremos el sábado por la mañana en Málaga. Y de esa forma pretendemos enseñarle un poco eh, nuestra ciudad, eh, además hablarle de la historia y relacionarlo incluso con cosas de hostelería, porque estos chicos son de hostelería y turismo ahí en Polonia. ...y nosotros viajaremos para allá en, en febrero... ...para hacer el intercambio... ...pues es un proyecto Erasmus Plus... ...que solicitaron eh, los polacos... ...y Juan Carlos fue quien, quien contactó con Malvina... ...que es digamos la que dirige un poco... ...el proyecto de su parte... ...Pérez habló sobre cómo nació esta colaboración. Hace un par de años, pues buscando socios en Europa... ...porque el instituto también empezó a su andadura... ...en los proyectos de Ramos, contacté con Malvina... ...que buscaba socios para su proyecto... ...entonces eh, nos pusimos de acuerdo... Eh, la, la, ...el equipo también directivo estuvo de acuerdo... ...y, y fue para adelante, entonces ya se firmó... El, la primer, ...el primer convenio entre el instituto... ...y, y se puso en marcha... En, es un proyecto en el que ellos son los que eh, reciben la financiación y nosotros trabajamos como socios. Nosotros fuimos allí, conocimos las instalaciones, conocimos cómo trabajan, eh, fuimos muy bien recibidos, nos trataron muy bien, nos enseñaron también la, el pueblo y eso lo queremos hacer también con, cuando vayamos allí con los alumnos, para que ellos también... Reciban la, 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 la impresión, la, el, el, el calor que, que nosotros también recibimos allí, que lo tengan también los alumnos, al igual que nosotros queremos corresponderles aquí. Además, dio detalles sobre el juego que han preparado, perfecto para conocer Venal es un juego interactivo, es un juego. es una especie de gincana en la que ellos van eh, sorteando obstáculos, van resolviendo preguntas y al mismo tiempo van conociendo eh, la, la idiosincrasia de, de, de la localidad en la que viven, la historia, la cultura, la gastronomía, etcétera. Es muy, es muy divertido. Estaremos con ellos hasta el lunes, porque ellos están aquí durante una semana y bueno. Eh, que si nos ven por ahí haciendo el eh, loco, o con un Ay, móvil y buscando no cosas, pues que, que no nos detengan. <laughs>